y tywydd. Neithiwr ar y teledu, roedd y dyn ar map yn sôn am dywydd Cymru heddiw o Fynwy i Bendraw Môn. Bydd hi'n braf bore fory ar hyd a lled Cymru. Erbyn amser cinio, bydd yr haul yn cilio. Erbyn amser te, bydd cymylau yn y de. Ar ddiwedd y pnawn, cawodydd a gawn, gyda'r nos bydd tyrannau ar hyd y glannau. Ond, pan godais heddiw, edrychais yn syn. Roedd eira ym mhob man a'r byd yn wyn. Un sy'n dweud celwydd yw dyn y tywydd.